ថ្ងៃទី 28 ហ្នឹងគាត់នឹងអនុម័តសេចក្តីសម្រាប់ថ្មីស្តីពីកាត់ថែម្ដងកាត់មានន័យថាកាត់អនុគ្រោះពន្ធនៅសេសសល់ហ្នឹងគឺ86%គឺកាត់ចោលតែម្ដងអនុម័តសម្លេងឲ្យសម្រាប់ហ្នឹងគឺបួនរយកៅសិបពីរសម្លេងក្នុងហ្នឹងមានប្រឆាំងកប្រាំតិចហើយអ្វីដែលយើងឃើញយើងនឹងមានសម្លេងអនុប្រវត្តិហ្នឹងគឺមានតែ 2% ប៉ុន្តែក្នុងករណីភ័យនឹងភ័យមិនធម្មតាទេបានរហូតទៅដល់ពូកាលណាបើសិនជាយើងចាណាតែកាលណាបើសិនជាកាត់អឺរ៉ុបនឹងកាត់កុនមានន័យថាធ្វើឲ្យប្រទេសកម្ពុជានឹងប្រឈមខ្លាំងបញ្ហាខ្ញុំមិនជំនាញខាងសេដ្ឋកិច្ចទេប៉ុន្តែខាងសេដ្ឋកិច្ចនឹងវាអាចជាជំនាញមួយខ្លាំងហើយប្រទេសប្រឈមជាចំណុចដែលយើងថានេះឥឡូវសូមស្វាគមន៍ដល់វាគ្មិនយើងម្នាក់គាត់នឹងជួយចូលរួមក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះគ
ខ្ញុំសូមជម្រាបជូនដល់បងប្អូនជនរួមជាតិការ៉ាតេក្នុងប្រទេសហើយចូលតាមដានទទួលអេមសាត់បាទហើយមានសួរលោកសសនៅក្នុងបាទដែលមានកម្មវិធីណែនាំសូមអរគុណបាទសូមអរគុណបងដោយសារយើងថ្ងៃនេះយើងមានវាគ្មិនម្នាក់ប៉ុន្តែគាត់មានបញ្ហាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជម្រាបជូនដល់បងប្អូនមិត្តណាស់នៅប្រទេសថៃនេះបើនិយាយអំពីទេសចរខ្ញុំទេសចរណា ដោយបងមិនដឹងគាត់នៅប្រទេសថៃនឹងយូរដែរគាត់ក៏ទៅដំណើរទៅប៉ុន្តែបងអាចមើលបានថាមនុស្សមនុស្សមែនតើចង់និយាយបើឥឡូវហ្នឹងបើការធ្វើដំណើរទៅទីជិតទីឆ្ងាយហ្នឹងស្ទះបងប្អូនស្ទះប៉ុន្តែមធ្យោបាយនៃការធ្វើដំណើររបស់គេគឺល្អខ្ញុំនិយាយជាងល្អមែនតើល្អយ៉ាងម៉េចចង់និយាយថាមានរថមេរថទូមានតាំងពីតាក់ស៊ីតាំងម៉ូតូឌុបតាំងអីហ្នឹងមានតាំងពីគេហៅថារថរថភ្លើងមានរថទូរថទូហ្នឹងមានថាឡានយើងរថទូធំៗហ្ន
ហើយយើងចាប់ពីទៅយើងឆ្ងាយក៏ប៉ុន្តែតើតើនឹងគេហៅថារថបៃហ្វាហ្នឹងក៏រថលឿនអញ្ចឹងវាស្ទះបងប្អូនអញ្ចឹងនិយាយថាស្ទះហ្នឹងក៏ទីថៃហ្នឹងគឺវាសម្បូរណាស់សម្បូរភ្ញៀវទេសចរអញ្ចឹងអាកាសធម្មតារៀងស្ទះបន្តិចតើតើនឹងអាកាសធម្មតានឹងដូចច្រើនណាអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងស៊ីបន្តនេះខ្ញុំបាទក៏សូមជូនព័ត៌មានមួយតើតើជាមួយនឹងគេហៅថាអ្វីដែលយើងសប្បាយចិត្តនោះគឺបងប្អូនជាប្រវត្តិខ្
ជាពលរដ្ឋមានគឺគាត់មានលក្ខភាពក្នុងការចុះឈ្មោះការទៅលងទៅមានណាលងទៅមានជាភាសាថៃហ្នឹងណាហើយចុះឈ្មោះដើម្បីធ្វើជាពលរដ្ឋនៃប្រទេសថៃតែម្ដងដែលគេជ្រើសរើសចំនួន 50,000 អត់ទេបងប្អូនអត់មានអ្នកណាមកធ្វើឯងប៉ាត់ណាប៉ាត់អីទេគឺគេមានគេមានការងារច្បាស់លាស់ឲ្យធ្វើគឺការងារតាក់ទងនឹងអ្វីដែលយើងមើលគឺសំណងសំណងការងាររោងចក្រហៅថាការងាររោងងានហ្នឹងណាអាហ្នឹងគេឲ្យពលរដ្ឋធ្វើពលរដ្ឋខ្មែរធ្វើហើយប៉ុន្តែបើសិនជាការងារនៅ សូមតែមេក្រុមនឹងមិនបានផងមេក្រុមនឹងមេក្រុមទូតារឬក៏តាមអីនឹងគឺជួយជំរុញជាតិថៃអញ្ចឹងជាអ្វីដែលយើងគិតថាការធ្វើការគឺមានន័យថាមិនសមាមាត្រគ្នារវាងពលរដ្ឋបរទេសទេអញ្ចឹងបានគេឥឡូវមកប្រកាសចូលសាជីវកម្មអញ្ចឹងគឺបងប្អូនពលរដ្ឋរបស់យើងក៏សប្បាយចិត្តគាត់ថាគាត់មានសិទ្ធិបន្លោការងារជាអ្នកថាជាការងារអอฟฟิศការងារដែលជាមេក្រុមអីនៅប្រទេសថៃបានអញ្ចឹងអានេះជាសូមចូលរួមអបអរសាទរដល់បងប្អូនរបស់យើងដែលមករស់ន
ខ្ញុំថ្ងៃនេះបាទអញ្ចឹងជាបន្តនេះខ្ញុំបាទក៏សូមស្វាគមន៍ដល់ប្រិយមិត្តទាំងអស់សូមមកជួបជុំគ្នានេះបាទអញ្ចឹងជាបន្តនេះខ្ញុំបាទក៏សូមស្វាគមន៍ដល់ប្រិយមិត្តទាំងអស់សូមមកជួបជុំគ្នានេះបាទអញ្ចឹងជាបន្តនេះខ្ញុំបាទក៏សូមស្វាគមន៍ដល់ប្រិយមិត្តទាំងអស់សូមមកជួបជុំគ្នានេះបាទអញ្ចឹងជាបន្តនេះខ្ញុំបាទក៏សូមស្វាគមន៍ដល់ប្រិយមិត្តទាំងអស់សូមមកជួបជុំគ្នានេះបាទអញ្ចឹងជាបន្
lơ bọc cơ
ឬក៏ក្រុមឬក៏បកណាឬក៏នារណាក៏ដោយឲ្យតែគ្រប់គ្រងចលនាជាតស៊ូរបស់លោកសំរងស៊ីគឺគាត់នឹងចាប់អ្នកនោះចូលនៅក្នុងច្បាប់ភេរវកម្មហ្នឹងឯងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឆ្លងឲ្យគេនឹងចោលគាត់ជួយបងមេដារដើម្បីឲ្យគាត់ជួយបកស្រាយតាភេរវកម្មហ្នឹងគេដាក់ច្បាប់ហ្នឹងមកដើម្បីអ្នកដែលមានការថាការគ្រប់គ្រងចលនាជាតស៊ូហ្នឹងហេតុដាក់ច្បាប់ហ្នឹងមកចំពោះអ្នកគាត់គ្រប់គ្រងចលនាហ្នឹង គឺចាត់ទុកថានឹងចូលក្នុងច្បាប់នឹងតែម្ដងចូលក្នុងភាពវិកម្មតែម្ដងហើយតើពលរដ្ឋខ្មែរនឹងខកអីខ្លះបានរហូតដល់ចាត់ពលរដ្ឋនឹងចូលក្នុងច្បាប់នឹងដែរហើយអមន្តហើយយើងគាត់តែរិះគន់ពីរដ្ឋាភិបាលក្នុងការធ្វើក្នុងការដឹកនាំឲ្យមិនជួយដោះស្រាយបញ្ហាបើនិយាយច្បាស់ទៅលោកហ៊ុនម៉ាណែតអត់បានតែទ្រឹស្ដីប៉ុន្តែបើការអនុវត្តការដោះស្រាយបញ្ហាគឺអត់មានហើយបើនិយាយឃើញខ្ញុំឆ្នាំជាងមិនដែរឃើញលោកហ៊
dây mau mơ tới đôi chị mình biết là cái hai tháng đôi dây mà mắt cô và đó nghe nhảy là mình đang tham này na dỗ đoàn một tay này na và thiên tư phía đấy tôi này tin dỗ đoàn một tay đâu chị âu nó mà lúc đây lúc chơi nhưng biến sập lại cho thật là ngày của âu dỗ đoàn tay khăn chiến dỗ đoàn tay nó bị tới được bất lâu mà xong được chuột bong xong không chơi bong là bay chui bỏ sai tại đâu khi bạn cam nó mà tay cho mà chân không được chơi bong bạn bạn xong rồi biết chuột bong ôn ra thì mày không biết nhưng tôi mình toàn ban từ tour qua là miền này để lục sao ta ta lục con sai và cao chế bạc mình thấy nhưng cho ai lục sao phải chuyện thì thật ta quan đang bầm non cao từ mười cô quan thưa sản nào tới sự thi hơi nở trong cái lục sao thì còn lưới bằng còn lưới dài lưới dài nên cứ chia sầm đây vào lục thiên sầm đồng sĩ để gọi lưới láng hà bản sân này nên ca cũng riêng cũng hay cho lục thiên hà bản sân vào biên cho là chỉ to xu đường mé này chẳng sầm chất ba sầm chất sầm thì ca ở bò ở rừng còn nhẹ control nó cho là chỉ được ba bản ở châu tận ở ba này chắc cứ chia ở đây bà xong cuộc chơi bằng thế này ba bạn chẳng còn tay chi vô hàng sang luôn sai này nhằm đối bàn thì dây clip thì ai thì chuẩn chờn hơi nhằm cần hai luôn sai mình hiên bằng cờ rồi ở vay để nhằm tham mình hiên bằng cờ bà sân chi luôn sai bằng cờ tới vì ở miền bắc rất là thiếp ở bộ phận chuẩn viên luôn so so với cha nam mà thì họ ai lấy mà còn bằng cờ cho bạn bằng tử hay cho là nơi Korea cho là nơi Japan cho là nơi Australia America ông lấy tôi thắp con ăn được bát nước ban thế vì ông sẽ được thiệp được nên không cần ha còn mình bắt cả mình hiên bắt cả hay bảo bắt cả cho bạn nâng tư à thọ phạt quan một lời quan bên giang đôi mà đấy không cần ha on tờ rác nâng cao tu đấy đôi này hơi dương hơn mà để trung tri lục xong thằng si bắt cả tam phim vốn định cái mà đó là gì bạn nâng ập chen nhỉ quan này chung chưa nên không cần ha cả cho bạn định gì cho nó hay cho bạn cầm mình cho nó ha mình bằng cao tê vì group thọ phạt quan tờ lời lục con trai nâng vì cho hơi cho bạn nâng bắt cả tới vì on niệm tờ thiệp đấy bao bao mơ mơ xong bây trả lời bây giờ như vậy vì mình bắt cao bắt cô luôn hôn sang chạp man đấy cô chạp đấy đấy thì à vậy đây dương chợ lót mưa chợ rất luôn hôn sang bà quạt trong phơi phơi ở lâu mà đòn đấy đùi bùn bị cao mà đòn đấy trôi mặt hai và man trong man ngáy vậy mà chẳng thấy những cái tha mình ai bắt cao thì quạt luôn hôn sang đó quạt ai bắt cao nó bay của man đấy con trai bắt cao tới với đôi ba chân cao nó bị chẹt cho mà lừa toàn mình những cái tha mình cao đi con trai cao toàn là thán cứ vì mình mà rồi thì rồi bạn ấy bắt sắp từ cao thì sắp thì rồi cứ chúng ta ở các căn vị ư căn vị đâm và các là tập hợp mà nắm tin mùi cái tin phí dương thì dễ ông phí thì việc càng đôi bên đây hai sao thì việc càng bông ôn lục sao so bị già nào mà ta khi việc cám lục ra tại crom mũi nữa sầm lấp mình rương mốc sầm lấp đấy ra ông phơ hăng xa ra con cầm lăng cầm tích mình rương bụi sai đấy anh ấy mang hai sao thì việc càng hay là lấy dương mưa cho là đẹp xong làm gì cho là đẹp bằng cao nữa cho là tổ tụ nữa miền ấy miền đại bộ phận Facebook nó ngay bộ phận nó đấy ông phiêu nêu ơi bông ôn nhận chi tập tay ngớp tàu su đầm bay tiền tía rồi tiền đầm bay trộm tờ tam rồi thom luôn trộm tờ tam thị sở nhà mà phải bay đô la nữa đấy bây giờ này hơi việc miền ấy châu tới không phi vẽ cam ca tê những anh luôn con thay là bờ sân kia luôn con thay bằng cả phi vẽ cam ta vì xong trộm tê cho bác nữa vì ớt con tay vô hà sang để vô bay vì ai cầm riêng ơi nhận chi tập tay cầm riêng ơi cái nào phải trang nâng khai khai đây miền nhưng chưa tha bông ôn nâng khai đây mà nhưng trong này ông thì cảm nhận cách mình bằng cao đấy là một con chậm hơn trong một cho vì bố bằng cao tới việc phát phát quan mà đưa quan ông vị trưởng vì ở trên này gì á đưa trước đây mới ví dụ này dây thà cái bác cao trên vì nhận na cái bác cao trên vì chuyên mới công để miền năm nay đưa cái này con trai miền năm nay công con trai nó cho bác cao cho bác ấy của bán này cho bác cao tới cho bác cắt co đấy cao đấy cô bán này vẫn đây xu thà sao bằng cao tới rồi vì sọp tới tam thì sẽ nhau ăn ra kia tí vì sọp tới tam sệt mà nô tí vì sót tới tam lại nhờ ca ru nơi rồi bao bị chi chôn tế và bị thua bị đi thì liên đoàn tế bị ăn đi nên không cần tham bằng ca này
bạn đấy chị à vậy đấy ông bị bắt đấy trong à vậy đấy luật sao ban này chị đã sát để thay ao chị chuẩn Campuchia là của mình ta bay từ đây đến đây mới có dạng này đối chiếm nhiên ở Việt Nam một chuyện bằng làm buồn một tệ này mà buồn tay đấy nhóm bờ sản nhóm nhóm mình ao thế là nhóm cùi sau cái đấy chị này vô bài chất sát thay vì sản nghiệp mạnh bản tha nhóm cần thành chẳng bởi dương mơ mà phết dương thay dương ao nó đời thay dương ba ru gì buồn hoàn thành còn tai anh chị dùng bài chân sắc thì chưa đâu năm bay ấy năm bay on chân anh lấy ưu tiên họ nét để châu sơn chiết thay đấy ưu tiên họ là cái bang ở châu chưa lúc sau châu chưa lúc sau miền miền sơn miền đồng nai từ tiêm tiên cho các cụ đấy từ tiêm tiên cho đây bát đấy đấy từ dùng bài chân khát miền phía bay khát nhầm sông cao từ xa thay còn tai nhầm sông cao từ nhầm sông sau sơn đài đấy nhầm sông sau sơn đài thì mẹ phải chi cho mày lúc sau mới đấy chùa phun mi hay thua ta phun mi bờ miền chầm lúc chầm mũi thay thua ta nét để châu sơn chiết thay còn quan trâu đấy còn hiện trên cho tàu tang đấy nhưng cần tha vì chỉ dùng bay kiểm soát mùi trơn nè để dương vị ba các bạn dùng anh ấy thấy bạn anh ấy hay tha để dùng bay kiểm soát chạy nhầm thấy giờ lấy bảo sân chỉ thay những con mềm mầm lỏng lò còn còn mềm và cú tay control ao chuôn phi luôn để control để ông cao sẵn chi tiết để miền thay đấy từ tour vô từ thị trường nhà anh ra chiến cùng chấp mình chun tư và tết mai bên tư đấy đấy vừa thay miền trên tận nào lo còn đây luôn sau sau bạn đang này mấy mấy đi chạm chun thì luôn mai tầng tiền miên đấy ca control để miên ca ông ca dù ăn control thì thay nơi để chạm chun dường mưa đấy chị chơi tận á thay đây là o đấy o thế đấy hay dường mưa hay xong bây giờ phải chi chun dường mình toàn ban châu sang chiết không để luôn cầm công để rong luôn để thay nè là ở hiên pro từ cam to to từ thay luôn khá cho từ mong châu sang chiết đi thế đấy nhưng hay dường mưa à xong bây thay bờ thay sờ lạnh mà nó sẽ chiết lên thay công chấp về chun về chi về loạn khmer để miền ca quan trọng về ông ca tham chiết ở kiểm sông lướt các chất chun phi luôn khmer ở miền phía bắc hạn dương công tranh để vô bài ca cả viên hay lô con tai ta đấy đấy lô con dương bởi dương to ba đời tâm cái bắp on ra chiết lô con sai được chấp anh ấy chỉ dương tranh ô bài con con sai thôi mà lấy tay hơi kiểm sông lướt các chất bông ô để chun phi luôn thiên dương phơ mình men dương từ phơ ba tập cam mình men dương từ phơ câu tập cam dương men dương từ phơ ông phơ ham sa thế dương tiêm tiết sức để thay đấy để thay từ tu vô ông ca sai chiết đặt ti tăng nơi không có tiệt luôn để thay chi mà nô cơ rúp cho bắp on trả tiền có nó phân nâng cả đấy và được này hơi nhóm xong được các chuyện bông bông công ao ấy tham để dùng hơi vô phép phép thay khai chứ dùng mà đặt nâng luôn đấy và nó bao con được sao bà này có xong con nó bao hai là bạn được cái chấm nốt mà chấm luôn là những cái thà bất chi mà châu bài bạc thay trong cả này để đến những sông lớn ở bị châu sơn chiết thì chậm. Tam bất minh bộ luật mà chấm nốt cái mình lạc khăn bỏ cây đồng bài châu sơn chiết đó còn miền thạc quạt đồng bài thái nó chậm bị đập bàn tham ăn tàu. Chẳng mẹ là bộ luật đồng ăn nó bị sệt đồng bài châu sơn chiết đi. Chẳng lạc khăn bỏ cây cái miền đó nè quạt luôn nó chậm bị đập bàn tham ăn tàu hay còn miền này hà thái cái sản của con mình chậm. Thà bất chi nấu men. Bởi sân chợ miền lý khăn bỏ chậm có cây mình tự đặt bộ thà là nãy có anh giấy bán hết xong mà luôn đâu. Chẳng tam ca để dương châu mà thái được tam thâm mà nãy bị môn máu mình khóc chậm chẳng tàu. Chẳng admin ai bị chạy tại nhà ban thái quan đang mình thay đang du nam đào gặp nạn thì chẳng lâu chúng ta cả mình cả bị chạy vì đồng bon này rồi cả lại nhà con đường mình được thật bữa sân chỉ còn màu tia chua cả lại những mình bị chạy bị tia chua đang thái quan đang mình đâu nam nào chẳng thật thì bữa sân chỉ còn màu đường mùi tạt cái ao tạt cái đang bị chạy thái luôn đang mùi quan đang ngày nào chẳng biết ai cả sao bị chạy à tại nhà thái quan đang màu đường đâu vấn đề mình là tệ để lực lao nó cứ quan là sáu bài chất bằng mấy bạn nhìn thấy quan sáu bài chất quan thanh đâu sáu mai đang quan admin sệt giấy kia xong bài tờ xi đang đợi cầm lang quan anh là mấy đôi lôi chầm cái hà thật đợi hà bay về nó một cái phong thì là hồ đặc xây lôi từ kia kia là không bằng đồ prạ rồi anh là mấy băng lôi từ kia kia chỉ đám cứ lô mạng mình tên lô mạng khác mình tên sau đó chỉ một kiểu luôn không phải cầm chỉ thì mà dân chỉ không thấy quan mình sệt chán quan thanh quan ai giờ thôi đi thôi nếu quan ai tinh quan ai lô xi quan ai vừa ca pin một pin mod chủ mua được quan thanh hay quan ban thanh ban prạ cầm lại riêng sạc lại thấy tôi nhớ là bây giờ quan បាទហ្នឹងហើយនេះជាការលើកឡើងរបស់ពលរដ្ឋទេបាទហ្នឹងហើយជាការលើកឡើងរបស់ពលរដ្ឋសំខាន់លោកសំខាន់ទីបាទហ្នឹងហើយយើងអាហ្នឹងហើយខ្ញុំយល់អំពីការលំបាកជាប្រវត្តិប៉ុន្តែយើងគួរឲ្យសោកស្ដាយដែលយើងមានមេដឹកនាំចោលម៉ាស៊ីនដែលយើងមានមេដឹកនាំដែលអាអាត្មានិយមគិតតែអំណាចយើងគួរឲ្យសោកស្ដាយប៉ុន្តែបើជាជនយើងដោយសារថារំបាកការធ្វើទុកបុកម្នេញកថាទីភាពប៉ុន្តែខ្ញុំគួរឲ្យសោកស្ដាយបើសិនជាគាត់ជោគស
đâm bay chiết dương nhóm cụ ở sau cái đây để lưu quan biến nhóm sau cái đây bên thì ấy thì luôn ở đây luôn sau sau chẳng là à vay để lẹt hàng này trăm trời thôi vận tay nửa tiền để con châu tới xu ta quan biến sẽ đấy khác để tiêm thì ở đây ưu thì họ thật hay vì tự do bẹp thì thay do quả cụ tao bị chỉ cho để sâu sang chiến còn biến là tập tiếp tới tiêm thì cho tất đây bên thế thế này
nhưng sao sẽ nói bà nhưng sao sẽ nói chứ hay bà sân là nhóm nhìn mùi bóng nhóm nhìn trong là chỉ lực chỉ tiệm hay có một trong bằng hai nhé này à lời dân kết trả này mới thả xong bây giờ có cốt nhẹ có cốt bỏ chứng nhưng mà sao sẵn thấy xong bây giờ bỏ mình thay đẹp tông nâng đẹp chế bỏ thì mình thả kê chẳng ở đi đoạn thả bà kê nâng ca phía nó có cốt nâng đầm bây tốt á chỉ bỏ thể nó bỏ thể thay và tại đi đoạn thả bà khám ái xong bây giờ ớt màu như dây chùm mùi nâng khám ái nâng thả quạt quản dây thả mấy quạt quản dây thả đi đoạn thả bà thay nâng ស្នើទៅប្រជាប្រដ្ឋនេះប្រជាប្រដ្ឋថៃស្នើទៅរដ្ឋាភិបាលថៃឲ្យការពារកោះគុតអញ្ចឹងណៃរដ្ឋាភិបាលប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរស្នើទៅរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាឲ្យការពារកោះគុតហើយសំណួរសួរថាកោះគុតហ្នឹងកោះណាគេនេះលោកហ៊ុនសែនលោកហ៊ុនម៉ាណែតគាត់និយាយចឹងខ្ញុំឆ្លលោកហ៊ុនម៉ាណែតដូចជាមិនយកដល់មន្ត្រីមិនពេញលក្ខណៈហ្មងខ្ញុំថាដូចជាមិនដឹងហើយរហូតដល់គាត់និយាយថាប្រទេសកម្ពុជាមានទីដីមិនមែន 186,500 ស្រាប់ហ្នឹងគាត់ថាអ្នកដែលមានសក្តិនៅលើនឹង 186,500 khiếm mình đang thắc quật DJ đang quật DJ ban thằng DJ ơi quật mình làm nào làm nào được chứ ôi tây đây tây Campuchia mà nói bài sáu mươi sáu mươi tám đang mình ban thế nhưng anh chưa có là kết đấy còn là chiều tua lấy cứ ban biết miên ta khóa biết miên khóa hay còn DJ thằng đang lên tiệm lời là hỗ trợ là cuồng đi thằng mà đây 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 nhau ha bóng bóng lọt lưới điện thằng đây nhau này ngày có thằng đây nhau ha những miên ta quật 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 đã ra sự nghiệp bao nhiêu hôm mà nay thằng đây nhau đây đây nhau đấy nè bạn đây không chừng một bà nó ngay con lơ bán nó ngay cái kia bây giờ trong châu luôn bọn nó vì chi nội bài tiền chi bị thọt vì chi nội bài tiền thọt hay trong tiền nhà rong từ lục sao soi cho bạn dương cụ ở sọc đại đại lục hôn sai được nằm thì phơi ở khmai bay phơi ở khmai khmer mà nét cá chia tê miền nhưng cần tha miền của miền tây đại lục sao soi cha nào đi lục sao soi ở trên thành kiệt à lấy dương mưa vì chi chôn thay hay khmai thay á sông bay đại ឲ្យ លុយ ទៅ ចុះ ចូល សញ្ជាតិ ខ្មែរ ទី ថៃ មិន ចូល ផង ឃើញ ណា ដោយ សារ អី ដោយ សារ ជាតិ និយម របស់ គេ ខ្លាំង ឃើញ ណា ណា យ៉ាង ហើយ យើង គូ ឲ្យ សប្បាយ ណា សង្វែក ប្រជាជន ខ្មែរ សង្វែក ប្រទេស ខ្មែរ ហើយ ដោយ សារ ប្រទេស សម្បូរ ធនធាន ប្រជាជន តិច ខ្ញុំ គិត ថា បើ សិន ជា មេ ដឹកនាំ មាន ភាព ភ្លឺ ហើយ ប្រទេស ខ្មែរ ដឹកនាំ ថា ធំ 10 ឆ្នាំ ខ្លាយ ទៅ ជា មនុស្ស ហោ តែ ទៅ ជា ប្រទេស គេ ហៅ ថា អភិវឌ្ឍ មជ្ឈុំ ហ្នឹង ស្នើ គូ ឲ្យ សប្បាយ យើង មើល នេះ ជា នយោបាយ ថៃ ជ្រៅ ណា លោក សស សល បងប្អូន ជុំ ទៀត dương có mơ tháo thay là o anh tê này vô bay cái rút kiếp bầm bắt bầm bay tôi kia bầm bay ra mày nên bây giờ lúc sau sau miền ở rom tha châu rồi mua châu thành tiền su thay lúc sau sau miền kiếp khan từ ca tí tận đây tham chi đấy anh miền đi nè anh ấy kia rút kiếp mua khan chết ta sao này vô bay chết ta sao có cái cả đó anh ấy này vô bay prơ này vô bay mà nô cung này prơ à lúc sau sau mờ lúc con sang quạt từ tây Việt Nam hỏi bạn quạt vô con tàu Việt Nam mà đọc su đã khơi nhà tiền quạt con tàu Việt Nam phần nào chẳng khai dương vào châu thành tiền thay của quan trọng thay đây nhưng này nếu vô bay chất sang có tên cái phim lên phim phim với cái on chất đấy nếu vô bay một lô cung bị kia thế này nhưng mà chúng ta cùng với sập lại hay mối tiền nhằm trong lược âm phi để lục sập to này chúng ta bằng tích chúng ta bằng tích bằng tại thông năng cô đặt thay đi đặt thay bà thay nó nguyên thà quạt năng chờ chờ chuẩn đồng tàu bảo bay nó nguyên làm bảo tê nguyên này tham miền Campuchia miền Lào miền Phú Mỹ hay năng bảo tê Việt Nam làm bài châu sự kiện thay này còn đấy tại thông chủ mui nó sầm đuôi mui cho Campuchia nè mà sân bạc ở chung chiếc Việt Nam châu sự chiết Campuchia ta bị mình chẳng này chẳng nào đây bông anh nói với tôi như thế mà sân này không cả đây Campuchia bạc ở chung chiếc Việt Nam châu sự chiết khmer nè đi ho chẳng chẳng anh nói với ai chỉ vô tới sao chứ không cả một phần được thế thì có ở chỗ nào anh nói với cà phê thực này với cà phê thực này nâng này để cho Campuchia bên bông anh trong sông phi bông tại thông với Campuchia em trong dây khóc liền này vì bông vì mưa thay ao châu kịch mưa khơi ha Campuchia khmer lạt thật thiệt mà thưa ở vầy mùi thưa vị thang thần à rồi mùi thưa mà nó cùng mấy mùi tiện tiền thay ban thế không phải nâng nhầm dây vì Việt Nam bảo sân dây Việt Nam bác lùm hồ ở vị trí chôn Việt Nam châu cứ bắt bọc bọc chẳng đầy chẳng sợ vì rùa vậy lúc sau sau mơ thật vị trí chôn kê sẽ được cách khăn mà nó cùng chiệt nó dùng cái khăn kê mau này tròn tay mau đấy đại sao bởi tế kê vị trình yên bởi tế kê thông nẹ được nó cái khí vậy bảo sân dây Campuchia bác chùm hồ bác nâng thay cứ thay ao lôi đi ở châu tại Việt Nam màu đám bay ấy khi mà hai chị ta mà nô cung với ngay cái đó thì liếp vô tầm này quỷ rùa và tên cái thông sẽ cái khăn thế này biết khóc nè biết khóc nè đi hay hay là mình ai thì hay được thải một lại đây mà cái bà kể mưa khơi cho bác nè thà tủ bay cam với chia châu tơ với chia chôn cam chia châu tơ cô khám yên lát tập hiệp tờ rơ bầm ra nế bầm rơ bầm ra vừa ôi trả lại cho vừa ôi bà tên cái ngay cái đó cho chú phòng ba cái ở đây kể mưa score cho bác nè lúc đó xong kể score cho bác nè đi cái này hay ở vậy để kế ai vừa bản ưu thế hoa ta lúc xót xót à vay mua để thêm thời bán bê khá lục xót xót mà hai phương bán đôi khi nhóm thế chỉ là dù có hấp bất đôi khi này hơi
thay ai phơ ao bao lùm ho ao bị chi chốn cho sản chiết bàn còn tai cam bị chi mình ai ao Việt Nam cho sản chiết bàn thế vì rồi đôi những bàn vậy nhá vì rồi Việt Nam kiểu miên chiết để dùng thì cho bạn này hay kiểu Việt Nam kiểu miên mà nô cũng bị chi thì cho bạn này bên này ơi ai được thì bàn thế bà bà xong con được sao ở lưng rồi xong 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 con bao hơn ngày xong bạn lưu bị bòn bị chuyển thay một cái nhà đại quạt lực lá nhá quạt thà Campuchia cua nó bắt mới đai lộc cái thà chẳng cái thà Campuchia nó cứ cua khai nhá mình hiện tại thế nó chiều về để chuyển thay cái gì á ờ ở những những cặp những cặp sao lục sao thì chúng nó cho nó lục sao năm mà con bùn rồi phải tập bùn cài cuốn nhom nó còn phải lục sao sao nó phê nó bằng khơi những cái ao sông vai với chị chúng tham ai phê nó nó tam là bông phải phải ở toàn miền ấy thế miền là bông xây phao ống xây phao ống dương để làm nào nó lục sao sao và chọn xa cả đà lắm lúc sau sau khơi nhóm đó chỉ vượt mai mà tôi mình mà nên cái bẹ dễ thay không có nhóm dễ xong tôi còn bảo thạc nhóm của mạng người lúc sau sau lần này là phê đại dương thì bao trọ màu mai dương ở dương ở cửa lúc cho bác thế là sao cả ta ớt mà dương mình cho lấy thay thì dương ăn miếng ấy hấu về thế này bây giờ này hơi dương ruột buồn nế vô bà rây cho tôi dọc kê nế vô sẵn đi ăn chơ để thao phía dù mà bông lúc sau sau lần này tam trọ chơi đây nế thay cho phía mùi cập lương âm say mà đào à xây và vay hai phim hai ở hai mà mai tiền mà đào ở mà còn nè na chết vay nhưng mà xây nè na chăng ai ban nhân thì tiền nè na chăng ai khắng ban nhân gặp lương âm xây ngót xong rồi ngay được sao sao nè giờ thấy những khu vực sọc lại thế này hai phim đúng không bao trọ từ bông cho cha là chăng ai còn với tài sản bùn cả cuộc nhóm lớn là bọn phải phải trong miền đang rung thọt nên là gì thế này thì này hỏi thấy đang việc hợp phim tham gia được sao sao việc tha bao việc ngót kiệt khỏi còn mọi cái kiệt má cả chỉ cái họ chỉ là pizza nó nhom sông tố bông bông rồi cắt to rồi lên nhom bây giờ tới thang nhom bay vào hạt mai viên thì dây bay nó được sò sò hay đưa ngay ở viên cho châu sang chiến dương hay lúc sò sò lên nhom bàn chiến được nhom lúc sò sò mờ mờ khmai giờ lần là phê để quát châu từ krong ca cục krong qua thái xong bay tay thì dây khmai phê để chú khmai quát ót cho mình dây không chẳng ấy lấy chi để vô bay thay lo là ra một nô cung là vô bay chết sát chứ đơn để ao và cá ao thay ao mai cho châu đó hay xua tao ông mà là mai phi liền cho châu được thay ao mai nó quan miền mình ca chiết là về để quan châu sang chiết rồi hỏi xua tao quan miền mình ca chiết thì đấy hot miền thì làm sao tụi mình miền cô sẽ bắt thay thì cứ cứ này cái đấy đấy à lấy xua ta bảo sang chiết thay vô cọc cụ đưa mua vô cọc xì đưa mua vô đồng bọn nào xua ta là mai châu sang chiết đó là miền là cái thiệp miền châu bay từ tiên tia vô ấy thế như chỉ ca cứ thân nặng hơn nặng mà nhóm con đã khơi để vô bay nhóm nhóm ta xa thay với để miền kia kia vậy để nhóm sau sau đây miền được non dương để miền cầm nứt này hai tiệt một con miền tây cầm nứt ca phía ẩm nai tây còn nó và ấy nhóm trong tiền còn đang cho hai nhóm trong mình dây ông phí để qua tới và tiết chân tới và tiết chân đấy nó tới mình men cô bẩm nón đang bay kia đi nhạc lan lư qua miền tàu con sàn tàu được tàu sông ở chân chui quan trâu vô có cụ khó khăn một con luôn con sàn miền hai chị ta đang hơi chân mình sau đường ngu vô toát chân mà ngọt ấy thế giấc mơ cũng rú á vay đây của bọn ta bọn sông cũng thích của bọn ta Pol Pot chưa chân đang hơi đại học bày liền, nè Pol Pot chưa chân, nè nè cầm tích Amrit, nè mình quan trâu Amrit, Pol Pot đặt non chết buồn cho nam học bày liền, hay lấy lô con sen đào cho anh vào bát sa, từ quan trâu chân đi, nè nè à lấy xuống là tới này, tới làm bấy việc thị xã âm phí, ao chân cà phê âm nai quá tê, ao chân chui lôi làm bấy cà phê âm nai có thể bị vũ ấy luôn sao sọt, quá thay, lúc sao sọt mới rồi nè. Mà nó bị phục lỗ á, bị phê phủ khăn á, đôi nơi xử lý nơi ấy ấy nó bị phê phủ khăn á, đôi giá hơi quát phê, quát thay đọc bó quát á, nâng ngay na mùi phải chỉ cho nâng, ngớp bọc bảo nhưng cần thay ở dù, nhưng cần thay, chỉ vẫn vô bay bó quát á, chỉ cao xong thay bao nhiêu hay, bó quát nhau, nhằm thay giang dù quát ai nơi cho chưa bán, phi quán bọc phê phẩm bốn, phê phẩm bay phê bốn, nhưng cần thay chỉ vẫn vô bay quát cho phí phủ ấy, nhưng mớ cho rõn bị phục lỗ, hay nâng cho rõn cho là ná, to số nè, nhưng thay chỉ ọc cắt lo, cho ná to số nè. Vì phút mai vì tung chua thôi, vô bay con sáng Covid, sẽ được kênh Covid down phê nó bị phút lô cô. Như vẻ phú hơi phê nó lục Donald Trump, màu ca nằm nãy. Nhưng cần ta lục Donald Trump đừng tiêm tia vô à khi quát đá lục con sáng vay cháu, nó khai có công nâng. Nấy, và cô đã áo chấn và ca mua sàn toàn. Nhưng cần ta viết đoàn phê ngay hẳn xa là bác quát rồi. Nhưng ta giang dũ vì quán một phê phẩm bùn. Hôm nay sẽ câu quát cư nâng chọc, bà thầm bảo con. Bà xong xong phải nói con đã bảo là vậy để chi tiện thầy co mà chấm đôn để phòng lực làm vào những cái chi cả bằng hai nhóm pi cả đặc đoàn vào lúc sáng thì cầu lồng nó cứ mai ta nó cứ trong tại nằm bay nát nằm bay phòng đặc đoàn luôn mà quạt đấy biết bao mà nè quạt bàn được làm thà tua xa hôn nó cứ bạc cai mình tên bạc cai gì nè bạc cai rừng mọc lại cặp cây lụm băng tờ lê sam tiền ở những nơi này đông cho lưới
đâm bay đạn pháo hồn ảnh vô lôi tục lấy ở đây con ăn được lai máu còn ha chạy trong đường ca thì chẳng kia thôi lâu của bạn á của bạn ở đâu trong một ai nâng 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 tân an thì cắt chân chân lôi nâng là bây giờ gặp bao bọc quan này của con và mô ba nó còn lôi bọc quan này thì bao cũng mai dương đây là tranh bao cả ca họ ca piêu này bao họ đi đoạt tham bị ba có số bạn nâng tân chân dương khơi chứ nó cắt chân hết miếng tân lưới đi lôi nó bắt ta nhầm xong can thằng nâng rồi ta mình miếng bị chi vào nó tới châu đi hết miếng bị chi vào nó tới châu đi miền tây mình tây dây ca quan bằng khom nên chỉ ca cầm riem cầm hai tay mà đây mình tây dây ca mũi đi nằm bay cái hai ta cầm riem này chỉ là sao bao này ai mình châu này ai ai qua làm nát ai qua con một lần này đấy chẳng hỏi quan bằng khom chết thôi để châu thôi bao này ai mình châu mà đừng có bỏ thằng nào phát chuẩn đấy chỉ chỉ ca kiếp sừng cốt mũi chỉ ca cầm riem hai mũi miền bị chi chôn na sao manh tới châu đi rồi sao sao mưa thôi miền tây quan mình làm ai chết đi vấn đề dương cái thằng mọi cao cả chứ mà nhà dương trong này lúc sao sao dương mưa này trong ai bằng con mưa này cái này mưa chỉ chôn cái chắp cái nông cục lương chắc là nông cấp lương thì hiền này nè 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 rồi ta soi mờ nè nó cái đây hàng bốn ai giờ mờ việc làm con trai phải chi chôn khai của miên phiêu khai này luôn rồi mọi vi mình toàn đoạt về hay vi mình toàn miên mê đất non vi vừa vay rồi cửa sở miên mê đất non này rồi ta soi nè rồi ta soi thà có thể cái đây này ngược đi còn miên mê đất non này mê đất non kia tập hi rốt châu nông đầm nông hà kia tập hi tầng chúc châu với chúc cái này mình miên mê đất non nè đây cái này hay dương nơi qua tai dứt là xa nâng mê đằng non tại con nó đi chia cho nhầm cân tha về về ai bị trụ chứ đấy nhỉ nhưng ai bàn tay nhầm cân tha mê đằng non nâng miền hay chờ nào tôi cũng đi nâng ai cả lao lịch năm vì quan thành quân thành bảy nâng cứ nhầm cân tha miền sợ cam thiệp mũi prai pru khang bằng được sao nhầm cân tha vì non về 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 chia trả ron được sao được chứ đấy bàn lô con sai thấy nhỉ lô con sai nó còn còn cái tam đàn mờ bị khủng lô nâng cho là ná nhẹ chi tập tài cho là ná lô xong là gì lô con sai lô sai còn công này cầm lăng mới nhỉ hơi có thừa cá xuân lị thản ថាតើចលនានោះវាអាចរីកទៅប៉ុណ្ណាហើយរីកនៅពេលណានេះនេះហើយចលនានោះអាចធ្វើសកម្មភាពនៅពេលណាខ្លះធ្វើសកម្មភាពអ្វីខ្លះគាត់នឹងធ្វើការសន្និដ្ឋានគាត់សន្និដ្ឋានហើយគាត់ដឹងហើយប៉ុន្តែគាត់មិនអាចនិយាយជាសាធារណៈបានទេគ្នាឃើញគាត់នឹងធ្វើផែនការទុកទៅចិនទៅសុំការពារទៅសុំការគ្រប់គ្រងពីចិនដើម្បីឲ្យការពាររបបគាត់តកូនគាត់ពីព្រោះគាត់ដឹងច្បាស់ណាស់ថាចលនានឹងថ្ងៃណាមួយនឹងមានការងើបនឹងមានការផុសផុលនៅពេលខាងក្រោយដល់កម្មកប្រក្រតីមិនមែនមួយខែពីរខែអត់ដឹងច្បាស់ណាដូច្នេះហើយគាត់នឹងធ្វើបែបការទុកគេនេះលោកសតឃើញគាត់ទៅសុំការគ្រប់គ្រងពីចិនប៉ុន្តែខ្ញុំថាជាការយល់ខុសហើយទៅគ្រប់គ្រងពីចិនចិនជួយតែខ្លួនឯងអត់ចង់បានផងនេះលោកសតចាំមើលនៅខែមករានៅពេលដែលលោកតដូណាត្រាំកាន់អំណាចពេលហ្នឹងលោកដូណាត្រាំគឺគាត់ស្កតចិនធ្ងន់ហើយនៅពេលដែលស្កតចិនដូចស្កតកម្ពុជាឃើញទេហើយនៅពេលហ្នឹងលោកដូណាត្រាំនឹងទៀមទាយកអាគីដែលកម្ពុជាវាយអាគីគេចោល2ហើយប្រគល់ទៅឲ្យចិនបើយើងនិយាយពីវិតិវិធីការទូតអាគីនឹងត្រូវតែរបស់គេស្មើនឹងប្រទេសគេមួយណាបើអ្នកចង់ជួសជុលបើអ្នកចង់បំផ្លាញទៅបញ្ជូនដំណឹងជូនព័ត៌មានទៅស្ថានទូតគេទៅក្រសួងការបរទេសគេនេះអត់បញ្ជូនទេគាត់ណាលោកសសមើលសម័យបារាំងសំបីតែរូបសំណាកបារាំងនៅផ្លូវជាតិលេខ5បារាំងអ្នកកសាងនៅពេលដែលធ្វើផ្លូវគាត់ហ៊ានកំទេចរបស់គេដែរណាលើគេឈូសរបស់គេយកទៅដាក់ថ្លៃមួយតម្កល់នេះជាច្បាប់ការទូតដូច្នេះចុះតំណតែយើងវាយអាគីគេចោលអត់ជូនដំណឹងទៅគេហើយយកអាគីហ្នឹងទៅឲ្យអ្នកផ្សេងឃើញយើងគោរពទៅតាមនីតិវិធីការទូតទេច្បាប់ការទូតទេអត់ទៅសួរថាគេសប្បាយចិត្តទេណាហើយលោកសសលោកដូណាត្រាំខំនៅលោកសសលចាំមើលនៅពេលដែរលោកដូណាត្រាំដឹកនាំប្រទេសលោកដូណាត្រាំនឹងទៀមទីឲ្យដោះលែងអ្នកស្រីអីស្អីសេងទីរីណាពូជីសិនជាតិគេចឹងហើយរឿងលោកហ៊ុនសែនដឹងច្បាស់ណាស់ចង់ដឹងហើយបាទខ្ញុំគិតថាលោកហ៊ុនសែនគាត់អាចបង្កើតបានច្បាប់អីក៏បានតែមូលហេតុអីមកដល់មកនេះគាត់អត់បង្កើតច្បាប់លោកសោះត្រង់បង្កើតច្បាប់ CLV គាត់បង្កើតតែប្រហែលថ្ងៃដកចេញហ្នឹងតែនេះច្បាប់ពីវកម្មនេះហេតុអីប្រហែលមួយខែទៀតហើយនៅជុំជើងនឹងដូច្នេះហើយខ្ញុំគិតថាមិនទេមិនបង្កើតបើគាត់បង្កើតច្បាប់ហ្នឹងខ្ញុំថាល្អវិញល្អគណៈបកជាចលនាតស៊ូវិញទេមិនបានល្អធ្វើឲ្យអន្តរជាតិគេចាប់រំធ្វើឲ្យអន្តរជាតិគេកោតទោសវិញទេនេះលោកសោះទោះបីគាត់មិនបង្កើតច្បាប់ហ្នឹងក៏គាត់ចាប់ដែរហ្នឹងគាត់បាច់ចាំច្បាប់ក៏គាត់ចាប់ដែរហ្នឹងណាដូចលោកចាប់លោកកឹមសុខាមានច្បាប់ណាឲ្យចាប់ដែរណាណាដូចចាប់អាលោកអីប្រធានគណៈបកភ្លើងទីណាលោកអីសានសុថាអីលោកអីទេបាទហើយគេថាបាទលោកសានសុថាមានច្បាប់ណាទេគេចាប់គេនោះខ្ញុំជពាក់លុយលោកសតបើខ្ញុំធានាថាសងមួយខែប៉ុណ្ណាគឺគ្មានច្បាប់ណាមួយទៅចាប់ទៅបត់ព្រំមិនទាន់ទេហើយអានេះមិនពិតទេរឿងគេចោលប្រចាំទេដូចចាប់លោកអពុកសោនារាថារឿងនេះខ្ញុំមិនជឿថាលោកអពុកលោកសោនារាគាត់ចំណាស់នឹងហើយតែរោស៊ីគ្រឿងនេះលោកសោ
ອັນນັ້ນຈະປະຈານານມື້ນີ້ອັນຈັ່ງອານັ້ນສູ່ຖ້າມີຈະມາເຕັມຈະມາພິວາການໃຫ້ກໍຈັບອັນນັ້ນດູຊິແນ່ບາຊິຈັບຍົກໄວ້ຮຸຍອ້ອຍລູຄົນໃສ່ປາກາລູຄົນອ້ອຍລູຄົນໃສ່ປາກາລໍກັນແຕ່ລໍດູຂ້ອຍຕາຍຍັງບາຄມີການກຽບສະກອດເດກໍຄມີການເລື່ອງບໍາລະໄດ້ບາຍບາກໍາດາວຢູ່ອັດກຸບກໍວີອັດພຸກກໍວີອັດຊັ້ນໄດ້ດູຊິແນ່ຕື້ການກໍາດາວຢູ່ອັດກຸບ បាទសូមអរគុណ បាទសូមអរគុណបងអ្វីដែលយើងឃើញហើយតាមពិតបងប្អូនរបស់យើងនៅក្រៅប្រទេសគឺគាំទ្រចលនាជាតិតស៊ូហើយយើងបានប្រកាសជាមានជាគ្លីបវីដេអូមានជាប្រូហ្វាល់ឯងគឺគាំទ្រចលនាជាតិរបស់លោកស៊ីនតាមស៊ីដែលគាត់ប្រកាសឡើងហើយក្នុងគោលបំណងគឺដោះឲ្យប៉ះពាក់អាជីពហើយអ្វីដែលយើងចង់បានគឺគោលបំណងនៃចូលរួមនោះគឺដោយសារគោលនយោបាយនៃគោលបំណងរបស់ចលនាជាតិគឺជាអ្វីដែល
ពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសក៏ដូចជាពលរដ្ឋដែលមាននីតិការប្រឆាំងក៏ដូចជាអ្នកដែលឆ្លងទឹកដីឆ្លងទឹកជាតិគឺចង់បានមែនតើពួកជាកូនចូលបានមួយដើម្បីរំដោះគេហៅថាទឹកដីពីរជួនមិនកាគឺតកូនហ្នឹងតែម្ដងដែលក្រៅអំណាចហ្នឹងគឺយូរឆ្នាំមកហើយហើយនៅតែក្រែងមិនមិនមិនមិនលែកគេឲ្យតែយើងឃើញគឺមាននីតិការហ៊ុនសែនដូចជាមានទឹកទឹកដល់ចំហហើយចាប់ដើមលិចចំហហើយហើយអញ្ចឹងក៏ចាប់ដើមទៅដែរទៅដូចហើយអ
Hun Sen tới lúc Hun Man Nai nó còn trong chùa bảo là bạn chỉ cho nó còn mình cả một cuốn cơ đây khi mình control rồi khi mình bình chất trong ca để lúc Hun Sen tăng tăng công luôn anh chỉ dùng làm tại gì đi kiểu vậy để lực lượng vì bảo ổn bảo là bạn chỉ cho nó còn sống mãi chất bảo là bạn chỉ cho này cái lực lượng thì mà đó cũng như thế nó không chùa bảo là bạn chỉ cho cứ khăn đi được cái dễ chạy máu để chấp sắp ở vừa luôn mình tham vừa rồi ở cả sắp đi cho cứ cái ແລະຫນ້າບໍ່ຍັງຕາມຄືຕຸນຕີຄືມັນທໍາມະດາຄືອໄວຕ້ອງອັນນັ້ນຄືມີວ່າໂດຍລືມລູກດີສະໄໝຈັ່ງບ້ອງບ້ອງລືມປອດມີແຕ່ດອງລູກດີສະໄໝສົກລຸຍໂດຍຈິງຈັ່ງບ້ອງສົກລຸຍເຖີອັນນາລຸຍຄູ່ອ້າຍມານໍາໄນອ້າຍລຸຍທຽບອັດມານໍາໄນຄືລະບົບດັກນ້ອມບ້ອງຕົງຄົນຄືຄົນມານໄນຄືຈັ່ງບ້ອງເຕະຕໍາໄນຕຸນຕີນັ້ນຄືຕ້ອງອ້າຍກິນຫັ້ນໃສຄືມີຮ້ອງໃຫ້ຄືວ່
khơi nhà nào bật tê và bắn ba tay bật tê tôi mua xong để miền bắc chia phần mình phần trăm ta và bán của mua đầm phần đầm liền nè còn là tìm được xa nè ông bạn vừa làm tay anh đủ rồi khai thác cứ áo rồi còn nè thì bật tê kê và bắn ăn đấy thì miền ta anh đủ rồi khai thác miền sao mà chắc công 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 ta sam sao đại chiến anh bảo cha nào mơ anh chưa phải để khơi chẳng có bao công đây mất đi chia lương vui đây là sắm đai mới thế không ca được non mà bật tê mua để miền đây được non đại mình vô pi sản phẩm cái tham lục tràn có cầu bất chỉ cầu này ไอ้ยังมือเหมือนของจูดีเราทำอีมาในประเทศญี่ปุ่นในบ้านเมืองอันนั้นคือมีแต่ทำประเทศบอกคือปัตตานีในมีประเทศบริษัทปัตตานีรัฐบาลในสนับสนุนความคิดมันเลิกพิสานสปินจับของนี่เกี่ยวไว้ในยังเคยให้ให้สกมายเมื่อรอบปอนเนี่ยบางไงอันนี้เกี่ยวไว้ในยังเคยท่าคาดมีทำไมคาดลุยจีบจันนะโครงการในปัตตานีมีแต่เลิกก่อนมีแต่เลิกอ่ะที่ผมเชียร์สนุนบอกผมจังทำสู้บอกไหนมีแต่เลิกให้ก็ยังต้องเลิกเหมือนที่จันจับมีแต่เลิกท่าพวกแดงอ่อนนู้ ก่อนแต่จังบ้านตำแหน่งหนึ่งตัวหนึ่งที่ได้ปัตย์แต่ตรงหนึ่งลุยวิวัฒน์ปลายมันคือมันจังบ้านดิจะโกนหนึ่งเราเหมือนไรตัวจะนั่งอ๋อนั่นคือบ้านตำแหน่งนำไปแต่เราซีนั่นไงไม่เกี่ยวไว้ในเดือนเดือนสัปดาห์สังคมมวยปูปิงจะได้ฝักปูปูปิงจะได้อำนาจวีนึงเทียนเดือดเปิดอำเภอปูกลุยวีนึงเทียนเดือดเปิดอำเภออายุทยาโดยฉนอกเนี่ยคลากวนโยอำนาจนั้นมันเหม็นเตอร์ปูเปิดอายุหลุดสอสอกวัดกรอนใจกาปีเกี่ยวกับสกัดเอาไอ้คลาซีเห
quật là của miền này tái của miền này là từ tinh hơi màu của phần này là của phần nó cứ một lúc rồi bỏ luôn con sai này ai hơi ở đâu phò vào ai qua thì tái mà nuôi mua chùm nuôi luôn sò sò đặt nhầm đây nó chua lắm cứ khía vô luôn từ sâu vô luôn từ tinh con tái cà phê hôm nay còn hỏi à nẹt tôi trôi màu thơ ba kia với nhỉ người ta từ sau cô play được luôn năm bao nhiêu từ sau cô play tôi thì thầm đấy út thì họ luôn sò sò đằng này nhóm nó về đây năm cao của buồn tay của buồn ở đây cao của buồn mới mẹ này mẹ cao của buồn này cao của buồn rồi cao buồn cao bay cao buồn đó rồi sao sao đằng này xong bay trời và chi chôn nam mà chìm luôn ở mày thấm mấy phúng của mưa nghi mưa xa gì này đây nó phê đại dương miền bắc miền ngoại nơi không chua là tha ba là mơ mà chúng à mày phúng mấy khúc nó thiên tài dữ này còn đang hơi nè các bông bông lá quất con tệ trong ban ở nhà những ca phê phơi phải giỏi quá thế rồi sao sao chi viên thì trâu và can hạ tôi cái tha hạ hạt cái hạ tha mày phúng mày khúc mà bởi tôi trai nó thực tiệp con quá thế đứng phần cái này hơi nẹt đại vi bẩm phan chiết cứ mình ở nhà mình tây thông thông nó cứ bẩm phan chiết hơi rốt phò bây giờ đâu chơi luôn còn dài nữa này thì ai khnhi thân nặng mà chung thì trong ban làm lái men còn thể ca phi phò bây giờ thì đại miên rốt cái bắp đi luôn sọt là phần năng đi dương nơi không năng nghiệp đăng này thấy từng cung nữa bà dương miên làm lái thì chui tới anh em bọn bọn hiền mười nghề dương anh em bọn bọn hiền một cu si dương này lúc này hơi khác thì còn thể ca phi đi nè nè anh nói dương nơi không cung năng nghiệp đăng này vì tầng sau cô pray vô nó phê đây từng cung mui phô pin cho nói ông phơ ai cho đi thua từng cung mui phô pin cho nói ông phơ phô luôn đấy tôi chỉ sang tôi nhỉ không thì sang không đó chính là hỏi mà nó cũng không phân sốc lôi đằng bay luôn đằng bay cà phê phò giáo luôn này này nó mua chùm luôn chờn tại mua chùm luôn để ông nhà thông thông luôn để bập bứt để thưa ai phá quá xong phò giáo chiến nó cứ nhẹ lúc ai để rồi phò giáo ai luôn còn lại đó phải không đã khi để thắt trong từ ở thì còn thay cà phê còn máu thầm à bởi tôi ta à không tôi ta máu thưa tục bụng này thì đó phải không này bà tâm một cuốn
bạn ở phần tên là vậy để bọn lực lại kia chậm đợt mua để những cái thà đầu bất chấp minh mẹ rồi bọn đồng rồi bọn con đơn cử đồng bay đồng nai đồng bay tu nết đi đồng bay cà phê luôn cái này mình đồng nai tu nết đi tất đồng bay cà phê luôn đồng pi à cái hà thà pi vấn nặng nó xong cô phải bạn tàu tới bạn bạn chùa nâng này nâng chùa trong miền này thông xin thông này tàu xin tàu trong miền chạy tu nết đi và trong miền đó bọn trong miền mua để những phong school còn tại quạt trong miền sông hiền và tranh chụp quạt của quạt đầu quạt châu luôn chụp muôn cái nạp chỉ chuẩn quạt chia cái hà thà châu chia sầm mai trực hà thà sập hia nè đó nè non pịa sập hia quạt châu chia sầm mai trực còn tại tôi đầu tiên trong năm nay mỗi cứ tôi chụp này lôi cho quạt băng lôi làm bài ban năm nay tôi đầu tiên càng lớn một tập bông cứ rộng mới đó bông hay và tôi mất tiết quạt tập băng cái hà thà băng một trăm tập một cái miền này một trăm hai thì quạt tập băng một trăm hai một hai đó cứ cái miền kia mất tia rót hai mà đó một hai trăm con tôi một hai bảy con tôi hey bong bóng nó pram pon pel pon nó mèn tham ăn nè pram pon pel pon đô la nè bong chắc cứ chiều vay mua để những cái thằng quạt rò ngay quạt rò xí cứ rò xí đầm bay đầm bầm ra ở cái nạp bạc chỉ chuẩn bầm ra ở sầm lại khôn sai bầm ra ở sầm lại khôn mình này để chẳng tới bong bóng thắp ở đây chẳng tới chẳng quạt rò ngay cứ quạt hot quạt hot cầm lang thấy không rắc rò xí chỉ chăm chỉ bất quân ấy bận đấy lôi cạn để chầm nén trong bàn rồi tạo kỳ ó hả quạt sọc sai con dễ chụp không con dễ tôi mốc không ta ไอ้บางคนโยโรยจะได้โยเอาเนี่ยกดกาปีอ่ะมันใครโตใจมอมมอมตัวกูกดสี่เนี่ยนั่นอ่ะยังเมื่ออันนั้นยังเมื่อเคยเนี่ยนั่งฟังค่อยสู้ท่าแทนไอ้บางตัวใจตังเนี่ยลุกเลยเธอจิตีประกาศลุกซ่อนทีนี้ไอ้ยังเมื่อเนี่ยนะได้เมกลางเนี่ยลุกเลยเอ๊ะลูกสอนบางคนจูนเกียร์คือโอนในยุรอนใจจังทีนี้ôn dụ rong tây trắng đang để bề mê cam nẹt lụ lầy thôi đâu sao sao đang này châu ốc nhà mùi mùi sam sầm mơn sai sầm mơn châu từ rót ban là bà man mơn soi bà man à nẹt để rốt ca nữa bàn phòng giáo sư nẹt đây xin nát ở xí ấy bàn miền mày cái này cang nẹt lụ lầy cang nẹt này cang nẹt nấu sương mới hơi quát thì dây vay và hà kì ăn miền tôi ăn miền cho bị bắt bồ hà kì đại miền chi chôn mà nhiều người quan tôi đại không nhiều quan tôi đi kia là khâu đi kia là bay kết ra bao quát គាត់អាចប្រព្រឹត្តអំពើខូចបានតែគេប្រព្រឹត្តគាត់វាយប្រហារឃើញទេហើយយើងគ្រប់គ្រងវិញប្រភេទហ្នឹងអេលោកសាសនមើលមើលខ្ញុំបែរគាត់ទៅដល់អាមេរិកហើយគាត់អ៊ូតឡានកូនគាត់អ៊ូតអីហ្នឹងហើយអស់ស៊ីអីហើយលោកសាសនឃើញដីស្រែគាត់មានបានហើយតាណែណែរោងរោងដាំបន្លែគាត់ប្រហែលហើយតាហើយសួរថាគាត់មានលុយណាមកណែតែដីលោកហ៊ុនសែនដែរចាប់ប្រកាន់ថាចៅពីបរថាគេដែរតែបើវិជាជនគាត់នៅនិយាយការពិតចោតនេះយើងមើលនេះចាំមិនគាត់នឹងឲ្យជាលបែងទីពីថត់ទេអញស៊ីបានតែនរណាស៊ីកែវអញអញស្រេចស៊ីបានឲ្យសួរបាទឲ្យសំណួរសួរថានៅក្នុងជួរគណៈបកជនគេសบายចិត្តទេនេះដូច្នេះខ្ញុំគិតថាគណៈបកវិជាជនមិនខ្លាំងទេលោកសាសនប៉ុន្តែខ្ញុំមិនវាយតម្លៃទេតែកន្លងផុតមកខ្ញុំគិតថាគណៈបកប្រឆាំងអ្នកទីតតៃមិនហ៊ានសម្រេចចិត្តខ្ពស់អាការមិនហ៊ានសម្រេចចិត្តខ្លួនហើយបានលោកហ៊ុនសែនហ៊ានបានលោកហ៊ុនសែនជោគជ័យប៉ុន្តែនៅពេលខាងមុខនេះខ្ញុំគិតថាវាខ្ញុំគិតថាមានហើយមានសម្រេចចិត្តខ្លួនហើយដូចខ្ញុំបានប្រកាសខ្ញុំចង់ចូលរួមនិយាយច្រើនហើយខ្ញុំឥឡូវលោកសតពេលខ្លះយើងត្រូវមានចិត្តសាស្ត្រខ្ញុំបានសូមអោយបងប្អូននៅប្រទេសថៃជួនភាពខ្លួនដែរឲ្យមានភាពក្លាហានឥឡូវឧទាហរណ៍លោកសតថាបើលោកហ៊ុនសែនគាត់មានចេតនាចង់ចាប់ពលករថៃអស់ពលករឲ្យជួនភាពខ្លួនថៃនៅប្រទេសថៃឲ្យអស់សួរថាលោកសតទៅសំងំតណាបានទេអត់ទៅលើកដៃអង្វរហ៊ុនសែនថាអត់ឲ្យចាប់បានទេនេះលើកដៃអង្វរទៅហ៊ុនសែនអត់ឲ្យចាប់បានទេនេះបើចិត្តខ្ញុំខ្ញុំរុញរុញឲ្យចាប់ដូចខ្ញុំនិយាយហើយរុញឲ្យលោកហ៊ុនសែនអត់កោតច្បាប់នោះនេះ